TWF ba Tipra Women Federation broi mma rao tini 8 March 2026 ni sal wo Dosda BBC hathi ni ching yo Komboltila hathi ni jora brao lama hinglai ha. Akhe bo lama hinglaimo khe International Women's Day no palao ye, international je mma rao ni sal, broi rao ni sal palao yagmo, abo ma sal no brao pho palao ye hinglai mi se. Akhe bo lama hing thing yo brouh khrouh 400 ba tui sihkhla bai, akhe mma zagra rao bai khe ye brouh gbangma khe kthum ye brao lama hing ye bo sal rao no palaolai ha. Akhe taoh nrao sisa video nai ye nai di, akhe khna ye nai di, brao tma tma hing ye sa ye tong. Khe poila wo, tini boro nrao bo asuh brouh gbangma khe ma hinglaimo le, tma bo panda ma hinglai mi, abo no skang no sisa siri rigra di. Tini 8 March 2026 bosi. Khe tini International Women's Day. Khe International Women's Day tini khe chini broi rao ni sal. Abo chini broi rao ni sal ongmo bai ye chung pho ting le, chini broi rao ni sal palao nai, joto bai malai nai hing ye tonglai ye chung bo keha baihkhouhlaimo ni kau se rally. Women's Day palaomo ha na? Women's Day palao mi. Khe tini boro wo le ma keha particular party ni dei yo de, pa ha joto maising ri ye de, tre tre party ni pho de tong boro hing thing yo? Tre tre party ni kau le, sanaima le asuh le ma tang ya bo women's mane broi rao, abo khe se rom sti. Ang pho chini Tripura Motha ni banner jehetu nuh tong ou, chini Tripura Motha ni chung bang ou, abo ni tui ye pho tre tre mma mthoh rao pho no phaipai ou. Abo bo ye party no khe ya mani bo no tini International Women's Day. Khe mane joto mma mthoh hingmo ma. Chung kaham pho hamya pho ong phuh wo ba chung ba party no ba nai ya le, are ya de? Abo dei khe ye no tini yo jehetu mma rao ni sal hing khe abo ni baoh ye, party no hing ya mani chung jepho mma mthoh rao hing mi, abo hing ye se ang joto no samchu ou na koi. Party keha ni uang khe le ong ya, pah no maising yo arpho tini chung boro nai nuhmo khe keha no ni Tipra Motha specially banner nai nuh tongmo no, bo khe chung sisa confusion ong ye tong ou je International Women's Day ha sing khe jepho broi rao ni suh le sal palaomo sal palaomo. Hing khe aboro bsing yo keha particular je bo Tipra Motha ni banner nuh ta sing khe, boro chung uaingsouhmai ou bo Tipra Motha ni broi rao maha chouh de boro hingphi tong. Tipra Motha ni broi rao no, boro wo Tipra Motha ni broi rao no tong ou. Do, abo ha sing khe, tre party ni broi rao no le tma mi nrao include khe ya ong? Tre party ni broi rao no pho chung samo no International Women's Day palao nai, joto phailai di. Hing khe, tongpai ou, taoh wo ang bo suhu 600-700 brouh no ang bung khe bo bini, bung khe bo bini hing ye party ni abo khe le ong ya kau. Ma, ong ya. Abo ong khe tini boro nrao dol khe jepho specially Tipra Motha ni ong ye. Tipra Motha. Mma rao ha na, Women's Day palaolaimo sa. Akhe tini yo oro brouh bangmo rao le suh suh soka. Chung jepho 500 rao longnai. Akhe bukti bukti zaga wo, nching bukti bukti zaga wo nrao bo dei khe hing nai. Chung Dosda BBC bazar ni. Oi, MLA sir phai dei. BBC bazar, MLA party office ching yo, chung bo Kombol Hathai bazar. Aboro jora chung rally khe nai. Khe, ai boro wo nrao rally khe tini bukti bukti zaga ni kthum phai mi klái. Boro, bo 3 number constituency, Dosda Kanchanpur, plus 60 ni Kanchanpur subdivision ni broi mma mthoh chung joto kthumlai phai mi se boro wo. Hing khe ai to nrao bo dei khe hinglaimo ni dei yo, nrao broi rao no kma kau kcheh ni mchu tre? Chung chini mma mthoh rao no akhe kcheh mchu ou je kri tongnai kroi, lachi tongnai kroi. Chini broi rao ni pho odhikar tong ou, chung krungha zaga pho khluhmo kroi, chla rao ni loge loge chung broi rao pho no baoh ha, tma mi hing khe bo, jeba samung wo pho chla rao sahang le jeba samung pho chari mai ya, chung nuh tong ou. Chung pho jemon nini nouhkhong hoite arambo khe ye, songsar ni sob kichu plus office, nini tini chini broi rao Rashtrapati pho tong ou, Pradhan Mantri pho tong ou, ang khe, Fauji department rao pho tong ou, pah zaga wo no doctor pho no tong ou, pah zaga wo chini broi rao tong ou. Abo bo ye chini broi rao lachi ye nouhsing kho tongnaima kau ya, nouhsing wo pho no, nouhsing ni samung, songsar ni samung pho tangnai no thik no. Abo ni loge loge chung pho phai di, chini bo somaj no chung taoh sisa mma rao chung joto bai pal baha khe hinglai khe chung taohsa kaham khe chung toiri khe mai nai, tongmai thao thao khe, emne pho tongmai ou, er pore pho taoh sisa kaham khe chung khe mai nai. Are hing ye joto no message ma ri ni kau se. Khe boro wo joto maising phainai le joto Tipra Motha ni brouh rao de? Tipra Motha ni brouh. Khe bini ni sni rung mung khe? Aini mung khe Monjuri Reang, Kanchanpur Tira Block Committee Secretary se. Do, khakchang hai bi. Kau sung nai khe sungmai ong tong thani buskang.